Chiddi chi ficinu a storia, io l'annu i kite e i paiavu. Io sugnu unu di chiddi chi ficinu a storia. Io sugnu notu, sugnu autorizzatu di tutti i santi. Io senza offesa e cu l'offesa sugnu bariotu, non vogghiu cacata, è inutili farmi danni. Io dissi, non Palermu non ne stiamo a Bari. E quannu andiamo a Bari a tuppuliati. Così è. È la storia, registrate. Ho fattu 12 a Bari. Tranne cu cornutu ca ci pirmittiu ccà, in mancanza di tanti cristiani ca facevanu chiddu chi diceva in Palermu. Iddu un putevanu a DGR ca eramu cunnurusi. C'è chiddu ccà, chi ci sta scassando. Vorrei farle rapere, ora io ti dico, portiamo in campagna, scannemo un ma scannare un poi si la chiedi di gambe. Lu macinare, lu macinare, l'ambulanza si l'ha pigghiata. Vabbè, chi dichiaro questo? No, sbirri non c'era.